Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Saudara, marilah kita membaca surat Fatihah untuk Kiai Soleh Darat. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saudara, kita melanjutkan pembacaan. Sekarang tafsir ini sekarang saya akan bacakan ayat ke-102 dari surat Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ta'ala hikayatan hal Yahudi. Allah berfirman menceritakan keadaan atau cerita tentang orang-orang Yahudi. Wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi mar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa biidnillahi wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Lan sawuse padha mbuang kitab mongko nuli padha manut kaum Yahudi kabeh ing ilmu kang wis muruk sapa setan ing dalem zamane kratone Nabi Sulaiman, lan iya iku ilmu sihir kang wis mendem sapa setan ing iku ilmu ana ing dalem kursine Nabi Sulaiman. Nalikane Nabi Sulaiman den copot kratone 40 dina. Dan pada zaman kekuasaan Nabi Sulaiman sebagai raja, itu adalah ilmu sihir yang telah dikubur oleh setan. Ya, saya ulangi karena tadi ada keterputusan wifi. Jadi sesudah membuang kitab, kemudian Bani Israel itu mengikuti ilmu yang diajarkan oleh setan pada zaman kekuasaan Nabi Sulaiman sebagai raja, yaitu ilmu sihir yang pada waktu Nabi Sulaiman bertahta itu dikubur di bawah kursi Nabi Sulaiman. Ya. Nguburnya itu ketika Nabi Sulaiman dilengserkan ya, oleh jin ya. Nanti kita ceritakan berikutnya. Dicopot dari kekuasaannya selama 40 hari. Jadi selama 40 hari itu ilmu sihir dikubur di bawah kursi Nabi Sulaiman. Mongko sawise wis wafat Nabi Sayyidina Nabi Sulaiman, mongko nuli nuduhaken setan ing manungsa kabeh ing iku pendeman lan mongko tinemu ilmu sihir lan nuli ngucap setan, bisane kok ngratoni Nabi Sulaiman sira kabeh iku sabat iki ngelmu. Kemudian setelah Nabi Sulaiman dicopot selama 40 hari, lalu setelah itu naik lagi dan orang tidak berani mempelajari ilmu sihir. Tapi ketika Nabi Sulaiman meninggal, lalu setan menunjukkan kepada manusia tentang ilmu yang dikubur di bawah kursi itu, sambil mengatakan
bahwa Nabi Sulaiman bisa menjadi raja atas kalian semua karena ilmu ini. Mongko nuli padha manut manungsa ing ilmu sihir lan padha mbuwang ing kitabe para nabi lan nuli dawuh Allah Subhanahu wa taala krana arah nulak ciptane Yahudi lan ora ana Nabi Sulaiman iku kok kufur tegese nglakokaken ilmu sihir mangkono ora krana ilmu sihir iku ilmu kufur. Lalu orang-orang mengikuti ilmu sihir itu dan membuang kitab nabi-nabi yang sudah ada sebelumnya. Maka Allah Subhanahu wa taala menolak perkiraan atau pendapat dari orang-orang Yahudi itu dengan mengatakan bahwa Nabi Sulaiman itu tidak kufur, tidak kafir, artinya tidak menjalankan ilmu sihir yang berkemi itu. Karena ilmu sihir itu adalah ilmu kafir. Tetapi ne setan kabeh iku ingkang padha nglakokaken ilmu sihir ing hale padha muruk ing manungsa kabeh den wuruk ilmu sihir. Tapi yang setanlah yang menjalankan ilmu sihir itu, ya, dengan mengajari manusia semua, ya, ilmu sihir itu. Lan malih padha muruk setan kabeh ing manungsa ing ilmune barang kang wis den turunaken ing atase malaikat loro ana ing negara Babel lan iya iku Harut lan Marut lan iya iku ilmu sihir. Juga setan mengajarkan kepada manusia ilmu yang telah diturunkan kepada dua malaikat di negara Babel, yaitu Harut dan Marut, yakni ilmu sihir. Jadi selain ilmu yang dikubur di bawah kursi Nabi Sulaiman, juga ilmu yang diturunkan kepada dua malaikat, yaitu Harut dan Marut di negara Babel. Lan ora muruk Harut lan Marut ing suwiji manungsa angin hingga ngucap Harut Marut, ya manungsa ilmu iki ilmu fitnah. Ojo ngaji sira kelawan ilmu sihir, becik ngaji sira kelawan ilmune para anbiyaullah. Iki ilmu sihir, ilmu kufur. Mongko ojo kufur sira kabeh kelawan ngaji ilmu sihir. Nah, kedua orang malaikat itu, ya nanti ceritanya akan disebutkan pada bagian di belakang. Itu setiap kali ada orang yang datang kepadanya untuk belajar selalu mengatakan bahwa ilmu ini adalah ilmu fitnah. Maka kalian jangan mengaji ilmu sihir ini. Sebaliknya kalian mengaji ilmu para nabi Allah. Ilmu sihir ini adalah ilmu kafir. Maka janganlah kalian kafir dengan mengaji ilmu sihir ini. Jadi walaupun akhirnya Harut dan Marut itu mengajarkan juga, tapi mereka memperingatkan. Ya mungkin seperti penjual rokok sekarang, ya, rokok bisa membunuhmu, ya itu ya semacam itu. Tapi akhirnya kalau ada orang yang ngotot mau belajar, ya diajari juga. Mongko lamun meksa ngaji menungso kabeh, mongko iya den wuruk menungso kabeh kelawan ilmu sihir. Mongko den wuruk menungso kabeh ing ilmune megataken antarane wong kang bebojoan loro, antarane lanang lan wadone. Ya kalau mereka maksa, ya diajari juga oleh malaikat Harut dan Marut itu ilmu sihir. Karena itu mereka belajar dari kedua malaikat itu ilmu memisahkan antara suami dengan istri, ya. Lan ora ana wong kang ahli sihir kabeh iku kok bisa gawe madorot ing wong sawiji ora. Angin lamun hasil madorot iya kelawan kersane Allah Subhanahu wa taala. Lan aja padha ngaji manungsa kabeh ing ilmu kang madoroti ing awake, lan ora pisan-pisan manfaati ing awake, lan iya iku ngaji ilmu sihir. Orang yang ahli sihir itu sebetulnya tidak bisa membuat mudarat kepada siapapun. Ya, kalaupun terjadi mudarat itu karena kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Dan janganlah kalian, itu kata Harut kepada para orang yang mau belajar, manusia itu belajar ilmu yang mudarat, yang membahayakan dirinya sendiri dan sama sekali tidak bermanfaat baginya, yaitu ilmu sihir itu. Lan demi teman-teman setuhune Yahudi kabeh iku yakti padha weruh ing setuhune wong kang wis padha ngurupaken ing kitabe Allah dan urupaken kelawan ngelmu sihir, iku yakti ora duweni bagian ganjaran besok ing dalem akhirat. Ya, sesungguhnya orang-orang Yahudi itu semua sudah tahu bahwa orang yang menukarkan kitab Allah ditukar dengan ilmu sihir itu tidak mendapatkan bagian pahala ya, besok di hari akhir. Tegese wong kang tinggal ing kitab Allah kaya Taurat, Injil utawa Quran lan padha nggugu unine lan ngestoaken ing dalem ngelmu sihir utawa ngelmu kahanah iku ora duweni bagian ganjaran akhirat ora, krana ngaji ilmu sihir iku kufur. Ya, maksudnya orang yang meninggalkan kitab Allah seperti Taurat, Injil atau Quran lalu mendengarkan atau mengindahkan ilmu sihir dan membenarkannya atau ilmu kahanah, ya, kahanah itu perdukunan. Orang seperti itu, orang yang mendengarkan atau mengindahkan sihir dan mengindahkan ilmu perdukunan itu tidak akan mendapatkan bagian ganjaran di akhirat, karena ngaji atau mempelajari ilmu sihir itu adalah kufur. Faqala ta'ala wala bi'sa ma syaraw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Lan yekti utawi ala-alane barang kang wis padha adol Yahudi kabeh ing awake, tegese adol bagiane awake saking bagian akhirat, iku oleh padha ngaji Yahudi kabeh ing ilmu sihir sekira-kira dadi majibaken neraka lan ngapotaken ing swarga. Ya, jadi penjualan ya dirinya dengan ilmu sihir itu dikatakan itu adalah penjualan yang paling jelek. Maksudnya bahwa orang Yahudi itu menjual bagian dirinya yang nanti bagian di akhirat itu dijual dengan ilmu sihir, ya, sehingga menyebabkan mereka masuk neraka dan terhindar dari surga. Ya, ini artinya setuhune Yahudi iku wis padha mbuwang ing kitabe Allah lan padha manut ing kitabe setan lan iya iku kitab sihir ingkang wis padha nulisi ing kitab sihir ing dalem zamane kratone Nabi Sulaiman lan kitab niru bicarane oleh bicarane Asif bin Barkhia oleh nulisi netepi ing atase lesane Asif bin Barkhia. Maksudnya sesungguhnya orang Yahudi itu telah membuang kitab Allah dan mengikuti kitab setan, yaitu kitab sihir yang ditulis ya, pada masa kekuasaan Nabi Sulaiman, yaitu kitab yang meniru bahasanya Asif bin Barkhia. Ya, nulisnya itu mengikuti bahasanya Asif bin Barkhia, tegese tulisane ing atase luwete lan carane Asif bin Barkhia patihe Nabi Sulaiman. Mongko sawise mangkono nuli den pendem ing ngisore kursine Nabi Sulaiman nalikane kecopote keraton Nabi Sulaiman zaman 40 dina. Ya, jadi kitab sihir itu ditulis dalam bahasa Asif bin Barkhia, ya. Patih itu pembantu utama dari Nabi Sulaiman. Kemudian lalu dikubur di bawah kursi Nabi Sulaiman. Itu terjadi ketika Nabi Sulaiman tercopot dari
kekuasaannya selama 40 hari. Nah, ini lalu diceritakan bagaimana Nabi Sulaiman kehilangan kekuasaannya selama 40 hari itu. Utawi sababe copote kratone Nabi Sulaiman iku setuhune Nabi Sulaiman merangi marang suwiji ratu tengahe segara ora ana bisa nekani para ratu-ratu namane Saidun ngratoni ana ing tengahe segara ya. Sebab tercopotnya kekuasaan Nabi Sulaiman itu adalah pada suatu waktu Nabi Sulaiman sedang memerangi seorang raja yang berkuasa di tengah-tengah lautan. Tidak ada yang bisa datang ke situ ya. Di tengah lautan itu namanya adalah Saidun. Mongko nuli anekan Nabi Sulaiman sarta balane kabeh kelawan nunggang bisat tegese amparan. Mongko sawise mangkono nuli amboyong Nabi Sulaiman lan mateni ing Ratu Saidun lan mboyong Nabi Sulaiman ing suwiji wadon namane Jarodah anake raja Saidun. Tapi Nabi Sulaiman bisa mendatangi ke situ. Nah, di situ disebutkan dengan menaiki bisat. Bisat itu sajadah atau hambal ya, dengan menaik hambal katanya. Ya mungkin kendaraan yang bisa yang flat begitu ya, yang bisa dipakai untuk berlayar di atas lautan. Setelah itu Nabi Sulaiman lalu membunuh Raja Saidun dan menawan seorang perempuan yang bernama Jarodah, yaitu anak dari Raja Saidun itu. Lan iku Jarodah ayu-ayune wong wadon mongko nuli den islamaken. Mongko sawise Islam mongko dadi bojone lan demen Nabi Sulaiman marang Jarodah. Tetapi ne Jarodah saben-saben dinane lan wengine ora putus-putus saking oleh nangis. Mongko dadi susah Nabi Sulaiman sebab susahe Jarodah. Ya, Jarodah itu perempuan yang sangat cantik, paling cantik di zaman itu. Maka lalu disyahadatkan masuk Islam ya. Setelah itu ya syahadatnya zaman itu ya. Setelah masuk Islam lalu dinikah oleh Nabi Sulaiman. Tetapi perempuan itu setiap malam itu nangis terus ya, sehingga Nabi Sulaiman menjadi susah. Mongko dangu Nabi Sulaiman ya Jarodah, apa ingkang sira susahaken, apa ingkang sira tangisi, ana ta ora setuhune kraton ingsun luwih agung tinimbang kratone ramamu. Lalu Nabi Sulaiman bertanya, wahai Jarodah, apa yang kau susahkan? Apa yang kau tangisi? Bukankah kerajaanku melebihi keagungan kerajaan orang tuamu, ayahmu? Mongko matur Jarodah inggih leres, nanging kula enget kemawon marang bapa kula, mugi sampeyan damelaken kula gambare rupane bapa kula ing nalikane sinewaka supados pengarem-arem manah kula. Jarodah mengatakan memang betul, tapi aku selalu ingat kepada Bapak. Maukah Tuan membuatkan gambar atau arca dari Bapakku ketika dia sedang duduk di singgasananya, sehingga hatiku menjadi tenang. Mongko nuli dawuh Nabi Sulaiman marang para jin, setan purih gawe gambare Raja Saidun lan sak busanane kabeh lan sak pelungguane. Mongko sawise dadi nuli den paringaken marang ingkang garwa Jarodah. Maka Nabi Sulaiman menyuruh bala tentaranya yang berupa jin dan setan untuk membuat gambarnya Raja Saidun ya, lengkap dengan pakaian kebesarannya serta tempat duduknya. Setelah demikian lalu diberikan gambar itu kepada Jarodah, istrinya. Mongko bungah atine lan seger polatane sabab wis weruh rupane bapakne. Mongko sawise mangkono mongko ora putus-putus Jarodah saben bengi
nyembah marang rajane bapak, marang recane bapakne Jarodah lan sak para nyaine kabeh padha nembah hingga 40 dina. Setelah demikian lalu setelah diberi itu diberi gambar atau arca tadi ya, maka hati Jarodah menjadi segar, menjadi senang dan menjadi gembira lah dia. Seger polatan itu menjadi gembira karena melihat rupa bapaknya. Setelah demikian tidak henti-hentinya Jarodah itu setiap malam menyembah arca dari bapaknya atau gambar dari bapaknya. Jarodah itu menyembahnya bersama-sama dengan semua hamba sahayanya sampai selama 40 hari. Mongko nuli kocapo setuhune Nabi Sulaiman iku selawase wis masrahaken perkarane kratone marang pati nama Asif bin Barkhia lan wis ngelilani Nabi Sulaiman marang Asif dene mlebu kraton sak mangsa-mangsa bengi utawa rina krana arah ningali apa anane kraton. Nah, pada saat itu Nabi Sulaiman sudah mengangkat seorang pembantu utama ya, kalau sekarang ya Perdana Menteri gitu, yang diserai urusan kerajaannya, yaitu Asif bin Barkhia, Perdana Menterinya itu, dan dia memperbolehkan Perdana Menterinya itu untuk masuk kerajaan kapan saja, masuk istananya kapan saja, siang maupun malam, supaya melihat keadaan istana. Mongko ing dalem suwiji wektu Asif mlebu kraton, semongso bengi mongko nemu bojone Nabi Sulaiman Jarodah iku sujud marang bapakne arupa gambar iku saha sak kancane kabeh padha sujud. Mongko enggal-enggal ngaturi priksa Asif marang Nabi Sulaiman yen Jarodah nembah berhala. Mongko kaget Nabi Sulaiman, mongko nuli sak hal purih mateni kabeh. Mongko sawise mati kabeh, mongko tobat Nabi Sulaiman marang Allah lan kuwatir Kanjeng Nabi Sulaiman marang bala Allah. Nah, suatu malam Asif masuk ke istana Nabi Sulaiman dan mendapati Jarodah istri Nabi Sulaiman itu sedang menyembah gambar orang tuanya bersama-sama dengan semua orang yang ada di sekitarnya. Lalu dia buru-buru memberitahu Nabi Sulaiman mengenai hal itu dan semua orang itu akhirnya dibunuh. Tapi setelah itu Nabi Sulaiman bertobat, merasa bersalah dan khawatir kalau akan mendapatkan cobaan dari Allah. Mongko ana utawi kratone Nabi Sulaiman iku ana ing ali-aline samangsa ngagem iku ali-ali mongko tunduk sekabehane jin, setan, manungsa lan hayawan kabeh. Nah, rahasia kekuasaan Nabi Sulaiman itu ada pada cincinnya. Kalau dia memakai cincin, maka semua jin, setan, manusia, hewan itu tunduk kepadanya. Mongko ngadati Nabi Sulaiman semongso-mongso mlebu marang jamban arah kodok hajat, mongko den copot ali-aline lan den pasrahaken marang bojone arane Aminah. Nah, biasanya kalau Nabi Sulaiman sedang masuk kamar kecil untuk buang hajat, ali-ali atau cincin itu dicopot dan diberikan kepada istrinya yang bernama Aminah. Mongko suwiji wektu lunga mlebu jamban, mongko den copot ali-aline lan den pasrahaken marang bojone Aminah. Mongko kocapa sawise mlebu jamban, mongko teka jin mendo-mendo rupane Nabi Sulaiman. Namane jin Sokhr al-Marud. Mongko ngucap, ya Aminah, endi ali-aliku? Mongko nuli den wehaken marang iku jin Sokhr al-Marud, mongko nuli den enggo iku ali-ali. Mongko nuli lungguh ana ing kursine Nabi Sulaiman. Nah, suatu hari ketika Nabi Sulaiman sedang masuk kamar kecil, cincinnya itu dilepas dan diberikan kepada istrinya.
Nah, seorang jin yang Marut itu yang sangat Al-Marut itu artinya yang sangat berani atau sangat banyak melawan ya, Marut itu. Tapi dia sangat sakti. Seorang jin yang sangat sakti itu datang dan dalam menyerupakan dirinya dengan rupa Nabi Sulaiman. Ya, dengan kesaktiannya dia dalam bentuk Nabi Sulaiman. Nama jin itu Sokher ya. Dalam wayang kulit itu jin sakar katanya namanya ya. Jin Sokher. Lalu dia berkata kepada Aminah, mana cincinku? Maka Aminah karena mengira itu Nabi Sulaiman segera memberikan cincin itu kepada Sokher. Lalu oleh Sokher dipakai. Nah, mongko nuli lungguh ana ing kursine Nabi Sulaiman mongko ngepung lan padha sebo sekabehane jin setan manungsa hingga tumeka 40 dina. Nah, maka ketika dia duduk di singgasana Nabi Sulaiman, maka semua rakyatnya yang berupa jin, setan, manusia itu semuanya tunduk kepadanya, dan itu terjadi selama 40 hari. Kocapon Nabi Sulaiman sawuse metu saking jamban mongko nuli njaluk ali-aline marang bojone, mongko mungkir bojone kowe dudu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ingkang hak mau wus ngalap ali-aline lan wus pinara ana ing kursine, kowe palsu. Ya. Nabi Sulaiman setelah keluar dari kamar kecil, dia minta cincinnya kepada istrinya, tapi istrinya mengingkarinya. Dia mengatakan, kamu bukan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman tadi sudah mengambil cincin dan sekarang sedang duduk di atas singgasana. Kamu adalah Sulaiman palsu, gitu ya. Mongko nuli padha nundung wong kraton marang Nabi Sulaiman iki. Mongko weruh Nabi Sulaiman yen iki ibtila sebab dosane bojone, sebab dosane bojone ingkang nyembah berhala. Maka semua orang lalu mengusir Nabi Sulaiman ini, dan Nabi Sulaiman lalu tahu bahwa ini adalah cobaan dari Allah karena dia sudah menikah dengan orang, yakni Jarrodah tadi, yang kemudian menyembah berhala. Nah, itulah cerita dari Nabi Sulaiman tercopot dari jabatannya sebagai raja karena telah lalai mengetahui apa yang dilakukan oleh istrinya. Ya. Demikianlah mungkin kita akhiri sampai di sini karena sudah terdengar suara adzan dengan membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kurang lebihnya saya minta maaf. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.